Lub sij hawm thaum uas Tub Laj Lim niam thiab txiv paub hais tias Tub Laj Lim raug ib tug dab zoo li no lawm, Tub Laj Lim niam thiab txiv thiaj li maj nroos mus nrhiav ib tug txiv neeb kom coj los kho Tub Laj Lim. Ntawd lub sij hawm ntawd lawv thiaj li ua ib thaj neeb hnyav hnyav kawg nkaus coj los kho Tub Laj Lim. Tus txiv neeb thiaj li hais rau Tub Laj Lim niam thiab txiv hais tias nyob rau tom lawv daim teb mas muaj ib tug nkauj dab ntxaug yog tus yuav los ua li ntawd rau lawv tus tub. Mas qhov uas zoo tshaj plaws mas lawv cia li tsum kiag, tsis txhob mus ua daim teb ntawd lawm. Yog li no Tub Laj Lim niam thiab txiv lawv thiaj li ua ib siab muab daim teb ntawd tso pov tseg. Lawv thiaj li mus tsis mus kov thiab thiaj mus tsis txog rau tom teb li lawm. Tus hluas nkauj dab ntxaug nws nyob nyob rau hauv daim teb tos tos, ua li cas ib hnub mus dhau hmo dhau hli ua xyoo, cov nplej ces twb fab nyo, twb siav daj vog los ua li cas tsis pom Tub Laj Lim niam thiab txiv lawv tuaj li lawm. Ua rau tus hluas nkauj dab ntxaug nws quaj quaj tos tos tsis pom Tub Laj Lim li. Ua li cas txawm nyob nyob ib hnub ntawd ces kuj pom ib kwv tij kwv npawg uas yog muaj ob tug hluas, nkawd kuj txawm tuaj plas hav zoov, ces tuaj tuaj ces hu, ua li cas lawv txawm tuaj txog rau ntawm ib daim teb. Moob daim teb ntawm no mas cov nplej tab tom siav daj vog, tiam sis ua li cas zoo yam li tsis pom muaj Hmoob tuaj ua daim teb no li lawm, tsuas pom cov nroj nrog rau cov nplej sib txws zog. Qhov twg fab fab ces yeej zoo li ntawd, qhov twg tsis fab ces nplej ces yeej zoo zoo tas yees li xwb. Thaum no kiag xwb ces muaj ib tug thiaj li hais rau ib tug hais tias, Npawg, yog ua li cas daim teb no es yuav nyob phob xuav rau pem tej hav zoov deb deb li no, thiab saib xwb mas txwm li twb tsis muaj neeg tuaj tu daim teb no li lawm. Ua li cas daim teb no es yuav tshuav nplej ntau ua luaj li thiab? Ib tug txawm teb dua rau ib tug hais tias, Yog los mas, daim teb ntawm no cov nplej kuj zoo kawg li thiab. Yog hais tias tsis muaj neeg tuaj lawm ces wb cia li tuaj muab cov nplej ntawm no hais tsuag tsuag thiab muab ntaus, wb mam li mus cab nyuj cab nees tuaj rig cov nplej ntawm no mus tsev xwb, ces kuj yog ib ntiag tug lawm tiag. Ces nkawd ob leeg kuj txawm mus sib tham li ntawd, tiam sis lub sij hawm ntawd los kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab. Yog li no lawv thiaj li mus pw nyob rau hauv lub tsev teb qub qub hauv. Nkag mus txog rau hauv lub tsev teb, ces tib lub niag tsev teb phob nphob, cab cab kab laug sab. Nkawd mam li xeem los muab tu tag rauv taws, ces nyob rau lub sij hawm tsaus ntuj ntawd kiag xwb, ua li cas nyob rau puag tom lub pob luaj ces txawm hnov ib tug nas quaj quaj puag tod tuaj. Thaum ntawd ces ib tug txawm hais txog ib tug hais tias, Ab npawg, ua cas pheej hnov nas quaj quaj puag tom lub pob luaj tod tuaj ne? Koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, es kuv sim mus saib seb puas yog nas, kuv mus tua coj los rau ib ci noj seb. Ces thaum no nws txawm tawm plaws mus rau sab nraud, Nws txawm ncaj qha mus txog ntua tom lub pob luaj no. Ub, ua cas mus tsom tsom saib saib no, ua cas qhov nas mas dub lug xwb, cas ho tsis pom muaj ib tug nas nyob rau qhov twg li thiab. Ces nws mus tsom tsom nrhiav nrhiav tas kuj tsis muaj ib yam dab tsi, ces nws kuj txawm rov qab los rau hauv tsev. Tus nyob rau sab hauv tsev thiaj li nug tias, Npawg, koj mus es puas muaj dab tsi xwb, es koj puas tau tua nas thiab na? Nws thiaj li txawm teb dua hais tias, Ub, tsis pom muaj dab tsi rau, tiam sis mas nyob rau puag tom lub pob luaj tod mas ua li cas kab nas thiab qhov nas yuav mus du lug xwb, dub pes vog rau qhov txhua chaw xwb tiag. Tus nyob rau sab hauv tsev txawm teb mas, Puas tiag mas, kav liam puas chawj los mas, tsis muaj dab tsi noj thiab ces wb lam noj ob lub pob tsawb no xwb. Ces thiaj li txawm muab lub pob tsawb ntawd coj los ci ci noj, ces hmo ntawd nkawd thiaj li txawm pw tsaug zog. Nyob rau tib hmo ntawd kiag xwb, ces txawm muaj ib tug los ua npau suav, ua li cas nws txawm pom ib tug zoo hluas nkauj zoo zoo nkauj txawm los mus sawv kiag nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd. Thaum ntawd mas nco tau tias nkawd tseem nyob rau sab hauv tsev, mas tus hluas nkauj ntawd txawm nug kiag hais tias, Ub, neb tuaj sav? Yog li ntawd neb ho nyob lub zog twg tuaj thiab? Ua li cas neb ho tuaj txog no? Thaum ntawd nkawd saib zog, ub, ua cas txawm yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj li txawm teb dua sab hauv tsev tuaj tias, Ub, twb yog wb tuaj mus tua nas xwb, ces wb los los ces wb ho los tshwm ntawm no xwb, tsaus ib ntuj lawm xwb ces wb thiaj los so ntawm no lawm xwb os. Yog li ntawd koj yog neeg twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj, ua cas koj thiaj nyob rau ntawm no? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm teb rau ib ob tug hluas nraug ntawd hais tias, Kuv ib txwm nyob rau ntawm no. Koj hais tias koj nyob rau ntawm no, yog li daim teb ntawm no yog koj daim ntag los? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj teb hais tias, Daim teb ntawm no tsis yog kuv daim. Nkawd thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Koj hais tias koj nyob rau daim teb no, es yog li ntawd daim teb no yog koj daim ntag los? Tus hluas nkauj ntawm no thiaj li teb kiag hais tias, Daim teb ntawm no tsis yog kuv daim, nws muaj nws ib tug tswv, tiam sis xyov yog li cas es tus tswv nws cia li tsis tuaj ua daim teb no li lawm. Yog li ntawd nej puas paub hais tias tus tswv ntawd yog neeg twg thiab nyob rau twg? Yog li ntawd nkawd thiaj li txawm nug hais tias, Ub, wb los yeej tsis paub kiag li thiab na, vim tias wb tuaj txog ces daim teb no nws yeej nyob rau ntawm no lawm xwb. Yog li no koj twb nyob rau ntawm no niam, yog li ntawd koj yeej tsis paub tus tswv yog leej twg li thiab no los? Tus poj niam hluas nkauj ntawd thiaj li teb hais tias, Hais txog tus tswv lub npe kuv paub kawg, tiam sis mas kuv tsis paub hais tias lawv lub zos nyob rau twg, kuv thiaj li mus nrhiav tsis tau lawv lawm xwb. Tus hluas nkauj txawm qhia tau ib lub npe txawv txawv los rau ob tug kwv tij ntawd. Yog li ntawd ib tug kwv npawg uas yog ob tug phooj ywg ntawd thiaj li txawm teb mus rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ob, yog hais li koj hais ko mas wb kuj tsis paub thiab, vim hais tias nyob rau peb lub zos mas xav tau cov nplej ntawm no ces meb cia tuaj hlais ua muab ib tug xwb. Muaj ib tug txawm teb dua hais tias, Ub, ua li no mas, ces ua li no na, ces wb mam li sib tham thiab mam li xam thiab coj koj mus nrhiav kom tau li koj hais tias, tiam sis mas koj tsis txhob da wb laiv, yog tias wb coj koj mus nrhiav tau lawm mas koj yuav tsum muab daim teb ntawm no rau wb, cov nplej ntawm no cia wb tuaj hlais ua wb li na. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li teb thiab luag ntxhi rau nkawd ntag. Ua li ntawd los mas, yog hais tias neb coj kuv mus nrhiav tau lawm ces daim teb no kuv muab kiag rau neb kiag xwb ntag. Cas ua li cas txawm ua tau tus hluas ntawd tsis ntsia hauv npau suav los. Yog li no nws thiaj li txawm hais rau nws tus phooj ywg tias, Ub, koj, yog ua li cas kuv cia li ua ib tug kub, ib tug npau suav txawv txawv tag li. Yog li no tus phooj ywg thiaj li tias, Koj npau suav li cas? Nws thiaj li txawm teb tias, Ub, kuv npau suav hais tias ua li cas txawm pom muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag nrho li. Nws txawm los nrog wb tham thiab nws txawm los nrog wb nyob tus tswv teb ntawd tias wb puas paub nws tus uas nyob rau sab tod thiaj li teb thiab luag ntxhi tias, Ua li no, nws yuav khaws li rau koj thiab no. Lub sij hawm ntawd nws thiaj teb tias, Nws khaws li rau kuv tag nrho, tiam sis kuv tsis paub hais tias tus uas lub npe hu li ntawd nws ho nyob rau lub zos twg thiab, vim tias nyob rau nram peb lub zos ntawd kuj tsis muaj ib tug lub npe zoo thooj ib yam li ntawd li. Tus nyob sab tod thiaj li hais tias nws khaws lub npe rau koj ua li cas. Nws thiaj li txawm teb dua hais tias, Ub, nws qhia lub npe txawv txawv kawg nkaus li. Tus txiv mas lub npe hu ua Yawg Tsheej no, ho tus tub mas lub npe hu ua Laj Lim no lauj. Yog li ntawd koj ho puas paub ob lub npe no thiab? Tus npawg ntawd nyob rau sab tod nws thiaj txawm xav xav, Ub, hais txog Yawg Tsheej thiab Laj Lim no mas zoo yam li kuv hnov nyob rau lub roob nyob sab puag nraum ub mus li ib tav su kev lawm. Kuv kuj tau keev nrog kuv txiv mus ua lag ua luam txog tod lawm thiab, mas yog yam li nyob rau lub zos nraud mas kuj txawm muaj ib tug lub npe hu ua Yawg Tsheej thiab muaj ib tug tub lub npe hu ua Laj Lim thiab no tiag. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, nws thiaj li txawm teb ntua kiag thiab hais rau nws tus npawg tom ntej tod tias, Ub, yog li ntawd mas yuav tsum yog tus koj hais ntawd ntag lauj. Tej zaum tus tswv teb ntawd mas yuav tsum yog lawv li lawm ntag. Yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi lawm xwb es lawv thiaj li tsis tuaj. Tiam sis luag twb pom xeeb los hais li ntawd rau wb lawm, ces wb yuav tsum coj luag mus nrhiav kom tau. Ua li cas lub sij hawm ntawd ces nkawd tab tom sib sib tham ntawm lub qhov cub ntawd xwb, ua cas txawm pom ib tug nas liab ntsws me me quav zoo nkauj ob lub qhov muag liab liab tshaj plaws li, txawm cia li tshwm puag tim maum kaum tsev los. Nws mas seej tsis seej, txawm cia li los nrog lawv nte taws. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces lawv twb paub hais tias tej zaum tus hluas nkauj ntawd yuav tsum yog ib tug hluas nkauj dab ntxaug lawm ntag. Tej zaum daim teb ntawd thiaj muaj dab ntxaug, es lawv thiaj li ua tsis tau daim teb no, es lawv thiaj li muab daim teb pleg no tso pov tseg lawm xwb. Yog li no lub sij hawm ntawd ces lawv twb paub lawm, lawv thiaj li hais rau tus nyuam nas ntawd hais tias, Ub, hais li no rau koj nawb tus muam, yog hais tias koj yog tus nas ntawm no tiag tiag es koj los npau suav qhia rau wb lawm, wb paub hais tias Yim Moob uas yog tus tswv teb nplej ntawm no nyob rau qhov twg lawm, wb yuav coj koj mus nrhiav nawb. Tiam sis mas koj nco koj lus, yog tias wb coj koj mus nrhiav tau lawm mas koj yuav tsum muab cov nplej no rau wb. Ua li cas tus nas ntawd txawm quaj txuj txwv txuj txwv. Ces nkawd txawm qhia rau tus nas ntawd hais tias, Tej zaum wb yuav tsis xyeej coj koj mus txog rau puag tom lawv lub zos, tiam sis wb muaj tsab pev xwm yuav qhia tau txoj kev rau koj mus nrhiav tau nawb. Ces thaum ntawd lawv yuav cia li qhia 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 txoj kev mus rau tus nas dab ntxaug ntawd. Ces cuab pliag xwb tus nas liab ntswg ntawd nws cia li ploj lawm xwb. Hmo ntawd ces ob tug hluas no kuj tsis tau mus tsev thiab, nkawd kuj txawm los mus pw nyob rau ntawm lub tsev teb. Ces ua li cas nkawd cia li rov qab npau suav. Tus uas npau suav pom hmo ntawd nws cia tsis ua pom npau suav lawm, cia li los ua npau suav rau tus uas tsis npau suav pom. Nws cia li npau suav pom ib tug hluas ntxhais zoo zoo nkauj rov qab los txog. Nws cia li los hais rau nkawd hais tias, Ob, ua neb tsaug nawb uas neb qhia rau kuv, mas lub sij hawm ntawm no kuv twb mus nrhiav pom lawm lauj. Ne neb kav tsij rau siab tuaj hlais cov nplej no kom tag ua neb tug nawb, tsis txhob cia ntev os, tsam ib ce ntsws ces ho muaj lwm tus tuaj hlais thiab tuaj txeeb, neb ho yuav tsis tau. Ces nws los ua npau suav tag ntawd ces nws thiaj li ploj lawm, thiaj ua rau tus hluas tsim dheev los, thiaj li ua rau tus hluas ntawd rov hais rau nws tus phooj ywg hais tias, Tam sim no luag twb tso cai rau wb hlais cov nplej no lawm, ces wb cia rov qab mus tsev mus tim zos, ces wb cia li rov qab tuaj hlais. Thaum ntawd ces ib kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li rov qab mus tsev, thiaj li mus hais rau ib co kwv tij coob tsawv, thiaj li tuaj muab cov nplej ntawm no hlais tau tag thiab coj mus ua lawv ntiag tug tag li lawm. Caij nyoog sij ntawd nyob li ntawm tus hluas nkauj dab ntxaug, ces nws twb los txog rau ntawm Tub Laj Lim ntawd lub zos, twb los txog thiab los nrhiav pom Tub Laj Lim lub tsev. Ua li cas nyob nyob muaj ib hnub Tub Laj Lim txawm li rov qab pom nws zaum nte nte taug ntawm ntug cub. Ua li cas nws txawm pom ib tug nas dab ntxaug zoo zoo nkauj, yog ib tug nas liab ntswg ntag, ob lub qhov ntswg muag liab liab ci ci, txawm cia li tshwm los txog ntawm ib sab ntug cub ntawd. Yog li no, Tub Laj Lim thiaj li saib zog, Ub, cas tus nas no yuav zoo thooj zam li tus nas kuv kov kov pem teb ntawd li sav. Tub Laj Lim thiaj li hu ib suab rau nws niam thiab nws txiv ntawd hais tias, Niam thiab txiv, lub sij hawm thaum ua li cas ho muaj ib tug nas zoo zoo nkauj nyob rau ntawm no tiag? Thaum ntawd niam thiab txiv thiaj li khiav zom zaws los txog thiab los ntawd, tus nas txawm ntshai thiab khiav mus rau tim hauv lub qab txag, ces tus nas txawm cia li ploj.